Арктиконна Хотулустергар правительство жағылынан бұсыл гауан бир тұхынша тонна социальный солталақ продуктылар тегектірі. Мантан күхіңі солынан ағыс тұхынша тонна тәфердиллен тұрар, қалбыт бұланы бұсайын у навигациятынан 10 семелетінен ұйтан толыр ұқтыра. Евгений Тайтонов салғыр. Арктика онна хотугулустарга сылгау апсая балтыра миллион тонна тағас тейлер. Мантан социальная солтала бордуката 11 тыгынча тонна. Холобура тейлер 9 тыгынча тонна бордук нехиленне дады ярыттан 11 бірігініга тенгенер. Бұл устары толыру бордуктынан қатчерга 30 миллиард солкубай ирденер. Онуға бюджеттен білдеген 2 миллиард солкубай көрділер. Бұтуынан ил түмен бәрсідәтелін солбиячы Виктор Губарев хотугулустары бордуктынан қатчетула парламентска истиге әтті. Критическая ситуация с завозом продукции товаров в арктическую группу районов, которая сложилась за последние годы, требует реформирования механизмов господдержки. Мы поддерживаем предложение федеральных органов власти, чтобы к северному заводу подключился госрезерв. Хотугулустарга ас үйел ұхына янатолуи бака хачыстуатын сүтерен тиерін мұньяққа тоғылан әттілер. Онуға Арктика улустарын социальный солтыла бордуктынан қатчыр, Якут Опторг саңа сүйрәнекілер бидін тұхынан ехіндерді. Профессионально эти рефкантини дроулиген лады. Он уже температурный режимын тұруды даны олындық. Маннак изготовитель, бача температура тут хранигных так, это будет тариф контейнер, где на тебя выбраны будут машины гадалурлухтах. Маны дағынан бұл мұньяққа экономика министерстві бәті туймада ғырыстап тәлітені кітті бірге көңірділер. Арктическая улыстарға пункты заготовки закупа промысловой продукции дейін орех бұтын барауыд. Ол аты беге күнәйі чешіне года уже балығы, әті, дикаростары, атоннары, допустим, ұлық бұтын хейін дейін. Илдар қамын тәтір де развитие местного товара производства дейін. Оны ол развивайды бітір беге сырьон ады. Ол сырьон барты қату улыстарға бар. Маннық бұнлары 14 лұз карьерге бұланынылыр. Бұсылға пилотны бір егінен келлерін келер сылттан бару қотығы онына Арктика улустарға үләлет ектірі. Евгений Тойтанов, Азиндрия Секретов, Сағат Левнеті, Джукускай.